לאמיר צונעמען די מעשה פון די מרגלים. די אידן האבן געזען ניסים אין מצרים, זיי האבן געזען ניסים ביי קריעת ים סוף, זיי האבן באקומען די תורה פון די אייבערשטער, און פלוצלינג ווען עס קומט אריינצוגיין ארץ ישראל, פארלאזן זיך נישט אויפן אייבערשטן אז זיי דארפן שיקן מרגלים. יעצט די מרגלים זענען צוריק געקומען, צען דערפון האבן געזאגט ארץ ישראל טויג נישט, און צוויי האבן געזאגט ארץ ישראל איז יא גוט, און די אידן זענען געגאנגען נאך די צען און זיי האבן נישט געוואלט גלייבן די צוויי. so לו יצוייר ווען אלע 12 קומען צוריק און זאגן אז ארץ ישראל איז יא גוט, וואלט לכאורה כלל ישראל ווייטער נישט געגלייבט. פארוואס? ווייל די זעלבע סיבה פארוואס זיי האבן די ערשטע רגע געשיקט מרגלים, ווייל זיי האבן זיך נישט פארלאזט אויפן אייבערשטן. so וואס זעט מען פון דעם? אז א מענטש זעט וואס ער וויל זען, און ס'האט גארנישט איינגעלייגט מיט די פאקט. זאכן קענען גיין גוט, אז א מענטש איז negative וועט ער אלעס זען negative, און א מענטש וואס איז positive, זאכן קענען גיין זיין נישט גוט און ער וועט אלעס זען positive. און דאס קען מען זען פון די מרגלים. און כלל ישראל האט יעצט נישט געוואלט זען קיין גוטס אויף ארץ ישראל, נישט קיין חילוק ווי גוט ס'איז און ווי גוט ס'איז זיי געגאנגען פארדעם און וויפיל ניסים אותות ומופתים די אייבערשטער האט זיי געוויזן און די אייבערשטער האט זיי געגעבן מן מיט אלע גוטע זאכן, אבער זיי האבן געוואלט זען negative אויף ארץ ישראל האבן זיי עס אזוי געזען. איז מילא לאמיר זיך לערנען פון דעם און אנהויבן קוקן אלעס positive און זוכן די positive אין יעדע זאך און אפילו א זאך וואס קוקט אויס אזוי שלעכט, דו קוק די קליינע פונק, די קליינע ביסל גוט וואס קענסט טרעפן אין יעדע זאך, און אזוי זאלסטו אנקוקן יעדע זאך מיט positive attitude.